بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ХӀокху хьалхарчу жайна яздина волу РагӀибас и 49-гӀа суннат хьадо. سنة الدعاء عند رؤية الهلال. Керла полумесяц юй, болалуш болу бутт буй, и гучубаьллачу хенахь, цо деш хилла доӀа ду кхузахь далош. Батто деш ду бах. ХӀа. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, олуш хилла. И бутт, керла бутт хьакхеттачу хенахь, и гучубаьллачу хенахь, цо хӀун олуш хилла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохь хьахийна боху, массо а хӀума, ша кхоьллина ду, ша мел долу хӀума, шен Ӏибадат деш ду аьлла. Тасбихь деш ду уьш боху, Далла хастам барций. «وإن من شيء إلا يسبح بحمده», аьлла Дала. Цхьа а хӀума ма дац, оцу Далла тасбихь деш бен, и Дела хаставарца, «ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Делахь шу ца кхета цара деш долу тасбихьах боху. Оцу американский цхьа учёный вац. Оцуьнан, цо и цхьа бераш изучать дечу хенахь цхьа сверхзвуковой волнаш юй, оцара цӀийний, цхьа изучать деш ваьлла и цхьа бераш. Оцара секундехь 100-зза цхьа гӀирдабаьлча олу цара царах, воцунах. Цхьа импульс еш хааделла цуьнан. ТӀаккха иза балхах цецваьлла, масийтта шарахь болх бина хилла цо иза тӀехь. ТӀаккха кхечахьарий, шаьш болчерий, Британехь болу, цхьацца, ша санна болу доктораш буй, иза Ӏилманчаш. Оцаьрга и болх хьахийнчу хенахь, царна цхьанне а цуьнан объяснение карош ца хилла царна. ТӀаккха оцарна юккъехь волу, иза Ӏилманчаш юккъехь волу цхьа бусулба Индера волу цхьана стага элира боху баккхий хьуна, иза иштта санна цхьа учёный хилла ву-кх дуьхьал, шена хаьа цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла. Кхин маьӀна цуьнан хуьлийла яц, Къуръан чохь Дала дуьхьал иштта хьахийна долу, и тасбихь дар бен хуьлийла яц аьлла, цо элира боху баккхий. Ткъа и, иза хӀума ша, массо а хӀума мел деш долу тасбихь вай цунах ца кхета, амма бакъду уьш дерриге а АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хаставарций а тасбихь деш ду уьш боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يستشعر ذلك جيدا боху. Элчанна чӀогӀа хаьара боху и хӀума ду. Хаалора цунна и боху, истишӀар хӀума чувствовать дар ду. Цундела карадо вайна боху цхьадолу хьадисашкахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел деш, хӀумаш, шайн чохь хьекъал доцуш йолу хӀумаш юй, оцаьрга цо къамел дина меттигаш карайо вайна боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, муъмин нахе дӀадовзуьйту боху, иза хӀумаш Далла Ӏибадат деш хилар. Царах хӀилал бара боху, и бутт буй иза. ХӀилал полумесяц ю, къамарех и буьзна, бадр олу цара, иштта къамар олу, оцу беттах цуьнан цӀерашех ю иза. Но беттан цӀерашех хӀилал лууш ерг именно и бутт дӀаболалучу хенахь цуьнан серло кхеташ и цхьа чо санна дуьхьал гучубалар дуй, вот, и хӀилал аьлча лууш дерг и ду цунах. في أول كل شهر عربي, хӀора Ӏарбий летоисчислениций, лунный календарций беттанаш дуьйлалучу хенахь хуьлуш ду и хӀума. ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллас, Дала до, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى الهلال боху. Шена и бутт байначу хенахь, قال, алара цо: اللهم أهلله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله, олуш хилла боху цо. ХӀай, اللهم, иза, я АллахӀ бохург ду, أهلله علينا, тхуна тӀебаийта ахь, باليمن والإيمان, беркатций, ийманций, والسلامة والإسلام, маршонций, исламций, ربي, сан Дела, وربك, хьан Дела, الله ву, олуш хилла боху цо. И доӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шар чохь 12-зза алара боху, хӀора бутт болалучу хенахь. ТӀаккха и хӀора бутт болалучу хенахь, كان يستفتح боху كل شهر بطلب البركة فيه. И хӀора бутт болалучу хенахь дӀаболабора цо и бутт беркат дехарций, والثبات على الدين, дин тӀехь Деле ша чӀагӀвар дехарций, يقتصر المسلم على رصد الهلال. Оцу пайхамар и деш хилла долу суннатех дуьйхьа хьадолуш дерг вайна хӀун ду аьлча, муъмин наха кхойкху боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо подстрекать бу боху маьӀна ду цуьнан. Ай, олуш дош доцуш, оцу хьадисийн тӀетоьхча бу цо, رصد الهلال боху, и бутт ларбан гӀертар бусулба наха, и ларбойла боху маьӀна долу цуьнан боху оцу юккъера. ХӀунда аьлча, هناك عبادات مرتبطة боху. Вай динехь Ӏибадаташ ду, шаьш тасаделла долуш, доьзна долуш, именно и бутт гучубаларций. بمعرفة أول الشهر. Оцу беттан дуьххьарлера де муьлхарг ду хаарций доьзна Ӏибадаташ ду вай. Царах мархий бутт бу, хьаьдж ду. ХӀинца масала дуьйхьа вайна тӀедогӀуш долу Ӏашура дуй масала. И дуьххьарлера де муьлхарг ду сеттачул тӀаьхьа бен дагардала хир ма дац, и сов, и тов де дац. И санна, مثل صيام ثلاث أيام البيض боху. ХӀора шарчу, хӀора беттан чохь, хӀокху йисна гойту сан аьтту. ХӀора беттан чохь 13, 14, 15 число, кхо де. Беттан юккъе и бутт горга буьзна делла денаш ду, буьйсанашкахь го иза буьзна бутт. И денош 13-гӀа де, 10-гӀа, 15-гӀа де кхабар суннат яла. ТӀаккха ахь дуьххьарлера и бутт болабелла аьлла, хьуна хиъчу хенахь бен хьоьгуш дагардалур долуш ца хилча, тӀаккха дуьйхьа ларбар, ларбан безаш хуьлу иза, хӀинца-м Делан къинхетамца, вайна суна цхьаьна дагадеана хир дац и ларба, хӀунда аьлча вай мехкан ларбеш нах бу бохуш вай Ӏад ма Ӏай. ТӀаккха хӀинца календараш ю, тӀаккха оцу белхан тӀехь болх беш, специально дуьйхьа, хӀиттийна комиссеш ю, разный Ӏарбий пачхьалкхашкахь ю, Ӏарбий йоцу кхийолу бусулба пачхьалкхашкахь йолуш ю. Цара и бала вайна и дӀабойту дуьйхьа. Делахь шен ницкъ боцуш хилча, и цхьамма ларбеш и хилча, иза тӀаккха дуьйхьа дика хир ду. Цундела, и бутт болалучу хенахь, فينبغي للمسلم أن يكون واعيا بهذه البداية. Бусулба стага, муъмин волу стага кхеташ хила веза и бутт болабалар хенашций. ТӀаккха, وفي الوقت نفسه боху. Цо тӀаккха и лардеш цо хилахь, и бутт гучубаларций пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и деш хилла, и доӀа деш, и хӀума цо беш хилча, шуна я шен ял оьцу цо, таханлерчу дийнахь, или и суннат лелош да ван вуй те аьлла хеташ долу, и суннат дендеш верг хир ву иза. Цуьнах йоккха ял хир ю цуьнан. بالإضافة إلى تحقق البركة, беркат кхочушхилар совнах, والسلامة, маьршо, والثبات على الإسلام والإيمان. Ислам тӀехь, ийман тӀехь АллахӀ Деле цо ша ларвар, сацавар дехча, и Дала сацаварций, فما أروعها من سنة, мел хаза суннат ду и боху. صلى الله عليه وسلم، وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.